Maɣar a Mari, maɣar? Necc aqa-yi da tmeḥḥaneɣ akim x unbar. Cem aqa cem teddaɛed tudart-nnem mamec texsed. U ɛad tettased ɣari akidi temmanɣed, tesniɛmired tarezzud ad dewreɣ ɣar tendint. Min ɣa dɣa dewreɣ, u cem tɛemmred amcan-inu s ḥedd nniḍen? Uca aylli tennid ayt wa? Ad tafed mkur ijjen ad ikk abrid-nnes. Ula tejjid-ayi am udafur. Aqa ma Ḥasan a rexxu yegg iḍ-a nican di rḥenni. Acmi ijja testaɣelled tiqet i d am-yegga Marzuq, ḥuma ad tesseɛdu taɛcict. Ar mermi ɣa teqqimed a Ḥasan a twired bu uḥbel-nnem ɣa imesran n Ɛmaruc? Min d am-ɣa yegg qaɛ g tɛeṣmit i tejjid? Ar xedmet wa txeddmed ca. Tbehdirt aqa cem dayes. I min yeqqimen ɛad? Ass-n min ɣa tegg dni. Ruḥen dar-s nnɛi-nnes. Tɛawed-as i Marzuq tidet. Ata ɣa d am-d-yas zzayes ca n rxar. Amec d as-tennid beɛda, yemken issekk-it-id Sidi Ṛebbi ad iɛawen imezdaɣ. U cem d icten zzaysen. Iwa ksi a Ḥasan tkaxat-nni, ruḥ awi-as-tt i Marzuq, tinid-as min dayes. Hay! Xali Cɛayeb! Xali Cɛayeb! A xali Muray. Rezzuɣ a c-seqsiɣ x ij n ḥajet. Yya-d, seqsa. Nnan-ayi dimri dinni lmakla n luḥuc. Lmakla n luḥuc wa? Dinni lmakla n yiwdan, dinni lmakla n yiṭan, dinni lmakla n jjnun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A xali Cɛayeb, min tidad, min tidad, amla n tnisra-nsen, min tidad manaya-nni? Necc rezzuɣ lmakla izɣen d llij-inu. Twariɣ zeg wami ɛezmeɣ tiṭṭawin dayes, netta wa imɣar wa ineqqes, wa twariɣ taɣza. Dinni ca n lmakla tecna, dimri mara iccin iteẓẓan d llij, ayd wara c-tenwerɣem. Nican? Ih. Ih, la, la, senqes cwiṭ, ad wa m-werɣem qaɛan, rezzuɣ ad idwer am uɣyur waha. Imra idwer am uɣyur, a sidi, ad as-beɛdeɣ, uca ad ɛeggbeɣ au village. Ax mi ɣa idwer anect n uɣyur, tzemɛed ad ak-issiwer deg umejjun, a c-isxar ar tendint, aḥ ad ac-d-yawi rḥwayej zi teswiqt. Nican. Ih. Ama mara ɛeggbeɣ xas ɣar au village, melmi ɣa yawḍeɣ, wa ttakiḍeɣ ɣar imar, qa twarid mamec yeggwa. La, netta ɣad imɣar ad idwer anect n uɣyur, a tafid issan abrid-nnes, a tafid iṭaḥ ittazzer. Ya! Ih. Ha, xali Cɛayeb, ana ɛewwreɣ-d qa ad iheddu, awi-yi-d. Iri c-tehnit, tura tneɣniɣ ɣar iddur, da ɣa itafed da a Muray. A c-ijj Ṛebbi, xali Cɛayeb, ha, ha. A c-iḥfeḍ Ṛebbi, xali Cɛayeb, ha, ha. A c-ijj Ṛebbi, xali Cɛayeb, ha, ha. Ɛafak a xali Cɛayeb, ha, ha. Ḥasana. Xseɣ ad s-fkeɣ kadu-ya. Haw tasenduqt-nni, Ḥasana. Umi tɣa ad tessekked? Ḥmed Sakuti. D uma-m niɣ? D uma tkemma. Ḥmed Sakuti, avenue 7. Si Marzuq, xseɣ ad ac-iniɣ. Siwer a Ḥasana, min mi tesqaḍ? Mi xsed ad tinid a Ḥasana, siwer. Xseɣ ad ac-iniɣ qa Ḥmed d uma d mmi-s n Ɛzizi. Wa fhimeɣ. Yemma-s iǧan ura d necc d yemma. Ɛzizi yarra yemma-s zegga yemmut uma-s, amu ɣaneɣ da tekken. Twariɣ. Ameɣɣam. Qa wa tihennid. Qqan-am Ḥasana zid? Ḥasana Lbercani. Baba qqan-as Lbercani, u d jemma Ɛzizi. Amenni ula d baba d Ɛzizi. Wa tuɣa tɛemmar lḥala lmadaniya, wa tceyyan waha deg ismawen. Min d-izdi ukadu-ya? Walu, ijj uqarfṭu-nni i temɣart-nnes waha. Maɛlic, mara arzmeɣ ad ẓreɣ min dayes? Wah, a Si Marzuq, uc ɣa yekksen arẓem-it. Iccen akk kulur. Ɛafak. La, Ḥasana wa din ca min teggid amenni. Tɣeḍɛed ssiyed, cem ɛad tarezzud a cem-iɛawen. La, la, la. Tina wa ǧi ca ṭṭbiɛa n ssi-s n Tasirt. Xu mamec ɣa tegged mara yeɛreḍ rexbar? Min das ɣa tinid mara feḍḥen manaya di lbarid ameqqran? Ih, ya Ḥasana, tarwed-t-id. Ca wa ssineɣ min cem-iḥuzen ad tfeddid manaya qaɛ. Min ɣa tarbḥed cem ma wa ɛni min teggid ammu? Ih, wellah ila cem d ijj n tqeffuḥt waha. Jjid Ɛmaruc d wigi s ad ccen ticcar s uqemmum-nnem. Ih, wa a Sidi Ṛebbi ad issar tamesract waha. Traḥed f ddek Ɛmaruc. Mḥend wa yetɣimi mkur twarat a cem-issagwad xca yeɛdu yeṭṭes seg wami. Mecḥal ɣas a Ɛumac? 30 iseggusen. Ixenni ixeddem ca niɣ ɣir netta qa chômage? La, ixeddem, ixeddem. Yessirid lqecc ɣa iṛumyen-nni? Ala, ɣas ttijara-nnes. Iwa, yeḍhar ixeddem tinni n lmuxeddirat. Mana lmuxeddirat? Izemmar-as-nni. Ta ɣas tagezzart ḥalal. Ixenni di ca n tebrit n ddexxan niɣ n ccrab? La, a Sidi Muḥend. Smaɛren-nneɣ tzeǧǧiḍ wa t-ixeṭṭi. Illa netta d aceṭṭa. Qec wa d-iffuy dayes. Wa twiri d aqecxun can s tcawa i d-issekkur d frank. Ur ad cek wa tehwinet. Wa tagid ad txedmed, u ɛad trajid umac a c-d-issek, maḥend ad tḥat ked cqufat. A weddi, maɛlik, wa ǧid cqufat-nni ɣa imenɛen cwayt iri negga ca n cefḍiḥt. Anɛer-ak cciṭan. Akka tɛariḍ ɣi ɣadda n cidda n ṣṣeḥ. Nuḥ ma nfeǧǧeḥ, nuḥ ma nqec, wa d-iwa Ṛebbi ca. Iwa g ttijara. Qa netta ya Ṛṛasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ma ɣa min zi yenjeḥ wa d-is ttijara. Ḥreɣ dayes ad yegg ccɣel asmar yugi. Iwa, mani inni jarawem. Wanci wa ččax mani inni cḥadacex. Min c-iḍhan seg min-inu? Wi ɣa yinin la, a Si Muḥend. Wa di ca ad yegg lfeqih d aḍeggar. Cek si walwa. Ixenni twarid netta ad iqbel? Ad iqbel, ma ɣa wa iqbel. Tamɣart, tamɣart waha. A wi tufin am netta ad yawi ǧis n Si Muḥend. Ya weddi. Mebruk. Ad igg Ṛebbi lbaraka, ncallah. Amin, Allah ibarek fik. Maca qa tettud min d ac-nniɣ. Netta d aceṭṭa. Qa din min-inu nettat i kas ɣa ikelfen. Ixenni texzad ad yi-tɛawen ma ad yegg ccɣel asmar? Ad iwi ddi d amezwa. Iwa, rxedda-nni uca ad aɣ-tɛawnem marra. Hey, Qasem! Wala? Temlaɛt akidi ijj n lɣar. Ggas ammu, ggas ammu. Ti, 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 yara la, yara, yara la buya, yara la buya. Wa yara la buya, wa yara la buya, wa yara la. Raja, raja, raja. Wa yara la, yara la, yara la buya, wa yara la buya, wa yara la buya, wa yara la, yara la, yara la buya, yara la buya, wa yara la buya. Wa yura yurinu, wa yura yurinu, wa yura yurinu, wa yura yurinu. Mara qa cekk-inu, xza siham-inu, xza siham-inu, xza siham-inu. Yara la, yara la, yara la buya, yara la buya, yara la buya, yara la, yara, yara la buya, yara la buya, yara la buya. Deg wazar imajar, deg unẓar d usinu, deg unẓar d usinu, deg unẓar d usinu. Azuɣ ijj n wass, deg uciwur-inu, deg uciwur-inu. Yara la, yara la, yara la buya, yara la buya. Yara la buya, yara la, yara, yara la buya, yara la buya, yara la buya. Teɛjib-d acmi tɣennajt. Qa necc dayi lehwa icettan. Qa mi ttran i lɣar, uca tfaqan. Aca mara smuzzaren aki. Ur nsqawa. Hada cek ma ɣa kidam. Ma sin d lehwayc-inu. Qa lehwayc-inu d umhinan. Qa lla teɛjib-asen zzehwa. Qa nta mara umi teɛjib zzhu yecna. Wa tbum lehwayc-nni umi teɛjib idammen, qaṭeɛ-d ssaɛa yiwet sya. La, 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 la. Maca necc teɛjib-iyi wajun. Iwa qa kif kif. Qa xli wajun i tegg lɣar. Wa, maca necc qa izran wa had wajun. Lgambri walu, wa ci d lgambri. Qa am wajun, am lgambri. Maca necc xseɣ ad marcaɣ. Ad tawit siham. Wi d acu-tina? Uqa d cayk mara ɣas rxem. Nican. Iwa, ziɣ nta ad tawiɣ nican. Asnaɣ, waxa ɣas mi sxaci di lxarij, asnaɣ illa texsayin cwaha. Ggudaɣ ad tawi, waxa teqqim cek da weḥd-k. Cek da ma ḥsed cek. Qul ḥul ḥma nniɣ-as timina. D acu ssineɣ illa qa tegg mariḍ, cek nettat, ha, ha. Uqa mina beɛda, texsayin c weḥd-i. Ura nettat texsayin. Qa tenna-yi tameddit-a. Tameddit? Wa, di lemnam tenna-yi qa necc texseɣ cek wa. Mic yuɣin tazem xef yejqmima. Gi lemnam tbuhlu lxay. Cek wa taḥrid, cek da ma ḥsed. Ha, waxa ssnad ad tɣenj cek wa taḥrid. Cek da ma ḥsed. Cek wa taḥrid. Cek wa taḥrid. Marzuq. Cɛayeb, qqim. Lla ḍaḥeɣ, usiɣ-d tqejjiqeɣ s ɣacin qa ufiɣ act a Dda Ḥma lli ɣa tzedɣeḍ. Iwa ɛafak. Maca qa teggid mliḥ tusid. Ma nttiri qa usid ɣak nnit. Aqi qqimeɣ. Ici labas, mimi ɣa iḍ das. Nhar nnit umi ɣari tusid ɣa taddart. Tektid ijj n tebrat zi ṣalun. Truḥ-d ɣa tcakita. U teggid-t di jjib. Awa ana zda di lxedmet, yuzzel lmudir ɣa tcakita-nni direct, U ijbed tabrat-nni. Wa ssiɣ mayemmi zeɛma. Wa ssiɣ mayemmi d f min ṣaɛt billi necc i iggin manaya. Minzi necc waḥdaci i ɣari d-yusin ɣa taddart. Imi mu teqqared zeɛma trid, niɣ tesɛid, niɣ tamara xak aṭṭas. Qa llah iḥsen ɛawnex-ak. Aqc ɣar xudfeɣ-d xac ufiɣ-c teṭṭsed. Waxxa, ɣa nini neccin rhiɣ, niɣ shiɣ, niɣ ttuɣ qaɛ. Maca i lmudir, mamec igga issen illa tabrat aqa-t di jjib n tcakit-a? Aseqsi-ya iṣbeḥ a Ssi Marzuq, walakin ixeṣṣa a xas d-yarr lmudir, necc wa ǧi bu necc. Qa ac-iniɣ tidet, qa necc wellah ma ssneɣ. Ucek qa tessned dayen mamec ggiɣ. Waxxa, kkar teccen taddart-nni tufid. Rebbi texdid min teggid. Ndis, mara ijjen ira ɣadi taɛwar-nnes ad ten-yessefhem. Ad ssnen, ad ssnen. Wac ntini ɣennit beɛda? Necc ssawreɣ x tammaṭ taddart i da igged xisen. Aqa medden tma sexṣi tiya. Xak sxarriqeɣ. Ggdeɣ. Waxxa fi tekkiḍ-s. Ma neggi ca n lɣalaṭ. Iwdan ssawaren, tarwa-nnec ad ay-rren taḍemmaɛt. Qa mara temsara ca n ḥajet a rḥaj, rebɛid ɛlik. Qa xafi ssaẓen tudert. Iwa ha qa mayemmi d asen-d-raɣiɣ. Huma manaya wa diri. Ma iwdan, ja ad ssiwren. Awar ɛemmas wa yenɣi ula d izi. Ṣafi, cfi, ṣafi. Txeyqeḍ. Yalla, ɛawni nekkreɣ, yalla. Ṣafi, qqim akik ssiwreɣ di manaya s tsawent. Ad tafeḍ xenni gid rehna. Sidi, ma ɛandi ma yettsal, Ḥasan ad gak ic ssabis, ah? Ur ǧi d ṛṛay-nnes. Ya weddi, d mtxad ssneɣ min din jar-awent. Ur din walu, ɣa meskin ad gay ṛṛay wa. Wallah ma di dduxa. Yak ma. Ih, ma gira ḥra ɛqli kcek. Kcek zeɛma d abuhal. Iwa siwa, maci wa, tuɣ tesqaḍ cek. Yetfekka ggerwan da s-yuri lḥaǧ Ṛaḍi yiǧǧi-s. Ḥeqqa wa qad tuɣ. Wac nnic mebruk. Sidi, wallah ira nfaḥac. Wala icek wala nettat. Cwi d mani i d-yecqan. Cegguḍ ad tenfḍeḥ teḥcict-nni d lbarid ameqqran. Ya Laṭif, mux deg-i. Ma ɣa melmi nefḍeḥ, maci nefḍeḥ nhar-a. Ixlef da qqaɣ-ac, kul yat imeẓẓin ur ten-ɛeẓẓmen ca. Yumi dak tnawi qqaɛ ctuya ma ur tekkat kdi jdayn arkaɛi. Ati ɣad iffeɣ ssabis ɛla xir. Tezma tbeddel merhad. Ad nsiwel cwiya x Ḥasana. Tessnem. Cqad kkaḍeḥ ɣer lqayda s ucɣel asɣat-ines. Iwa jbeɛ da tan txars. Teǧǧiwez ccɣel-is n txars niɣ ur n txars. As ucɣel zɣay, ḥtta tqeḍɛeɣ mbeɛd. Cemtay Ḥasana. Kkiɣ yas tiqt. U ɛawed necc tuɣ iɛad d jdid. Ur ssineɣ ca mliḥ lɛubat-nsen. Ɛawed liya cwiya ɛla Menṣur. Yak qulti liya huwa lli ifeyyeq-k. Zegga beddreɣ tazeddiɣt, dewreɣ ẓareɣ aṭas Menṣur Arumi. Netta dinni ufiɣ deg-s cwiṭ n tfawt. Tɛerras n tfettaḥ, labas xas u meḥtarem. Yus-d deg ijj n lweqt tuɣa ḥdajeɣ wi kidi ɣa yemɛacar. Ktar ɛad deg ussan-nni umi di tekka Maryem tict-nni. Min da tegged ɛad wa truḥed ɣa Maryem a k-isfeḍḍiḍ? Ad ay-kcan taryazt niɣ s ccidur-nnec. Aqc da tiḥenjirin yessi-s n rkampu, ad tmerced, ad tejjawen d reḥnuniyet abeɛda. Tuɣa ssneɣ la s-tekked s minzi c-rajiɣ da. Ulac labas a Si Marzuq. Nqadac aṭṭas, rx tufiɣ tazeddiɣt. Ax ca sxeyqeɣ ṣṣbeḥ lillah a Si Merzuq. Wa qa ca amn a Si Menṣur. Cek teggid dayi rxar s waṭṭas ɛad. Ad iwi Ṛebbi rweqt i d act ɣa yarreɣ. Cek bani lla d mmi-s n familya. Buna xinti. Ssad ur s-nḥesseb i umum mamec ameqqran. Melmi ixeṣṣ ca n lḥajet ɛzu xafi. Qayda. بارك الله فيك. Mri wa ǧid ixeddamen, riɣ-c nruḥ a negg ijj n lkas n watay di haddart. Lla, lla, rxedmet tamezwarut. Ar ca n twarat nniḍen in ca Allah. Ussan wa qḍin. Tilla. Min ɣari da tusid? Ma tazzuzud ay tfeḍḥeḍ-na? Weḥceɣ-cem. U zaydun, wa iɛeddel ad nqax Mebruk tamwaḍt, taddart. Marra min d ac ɣa iniɣ akk ca. Yalla, ruḥ. Min teqqaḍ a mut raytma-s? Zeɛma cnna s tadruxt ad nebda nmun nican. Cem teqqaḍ ibeɛd-ayi? Mani wa iɛeddel a raytma-s-inu. Twiyaḍ nniɣ as tɣuyyeɣ. Raytma-s? Raytma-s? Yuca ruḥeɣ ɣa tendint Feḍḍa akked Maryem. Zi ssenni bda a tarid tanfust-nni i tuɣa texs-d rebda a tarid. Wa tifed rxarat-a n yimxumbar i dayes di rkampu-ya ɣa xasen tarid. Ɛniɣ-asen ticti d ac tegga Maryem, di siɣuru a tiri d ijj n tanfust tejhed s waṭṭas. مرحبا بك. Mri wa ǧid cɛibir wa tessneɣ hadda. Samḥ-aneɣ waha. Qa twarid illa zedɣeɣ ɛad. Cek i yugin ad teqqimeḍ ɣari tzedɣeḍ di haddart? Xifi-nec ameqqran n tendint, ẓriɣ-t nhar-a. Iqbel ad teqqimeḍ danita ad axedmeḍ. Maca iqqar-ac ssad usawen txares mliḥ qbel ad teksid ca n décision. بارك الله فيك a Si Menṣur. Qa twarid ca n twaratin bnadem iṭajif. Ktar ɛad mara ktan xas imxumbar. U d Ṛebbi ɣak d imxumbar aṭṭas. Ax ak sɣariq ɣa nitni. Nniɣ-ac di twarat tamezwarut. Nniɣ-ac Ɛebderraḥim-nni ak istafed aṭṭas n uxumbar. Lmuckil wa yeǧǧi ca weḥḥed-s. Kulci d Ɛmaruc i t-iteggen. Ɛebderraḥim d Si Muḥend ḍḍafan wa. Xseɣ-c ad yi-tɛawdeḍ xasen cwayt. Twaraḍ mara heggiḍ ṛṛay-inu. Wa ǧi ca ɛawdeɣ waha, acki ɣasen ɛawneɣ qaɛ. Ssneɣ marra min teggen. Tuḍu min xeddmen. Kih, mic wa ɣ-d-tesqaḍ waha nniḍ walu? Cek ɣar ṛṛay ma ɣella, mara d irxa. Ma ɣa ca n marat ggiɣ-k ca n lḥajet wa ǧi ba d rxir? La, ḥaca. Aqa-yi, min texsed ad tessned. Ad nebda s rxaḍa. Xseɣ ad ssneɣ ma intaḥa nican niɣ nɣin-t, u mara nɣin-t, wa iri yenɣi-t. Pourquoi rxaḍa beddat? Teggeḍ d ac nɣen ula cek-nni? Wa bnadem kulci ɣa xas igg. Rxaḍa tuɣa irzeq di tarbiḥt-nni am waǧu n xyirem. Ak Ɛebderraḥim kta, tuɣa temsefham kis aṭṭas. إيه يا عماروش. أكشن يا سيدي، أكشن. من يشقى الخوين، الله يرضى عليك. Di Birdad, tuɣa ttasmeɣ zzisen. I maɣ min wa c-k-ijjin a kisen tmuned? Refɛir-nsen. I min tuɣa teggen qa? Aṭṭas i ggin, waǧǧa d ict ura d tnayen. Amecnaw zeɛma? ¿Qué te pasa, Si Marzuq? Txessed ad tessned kulci di twara d ict? Tiweḍ-d lweqt ad kkaɣ. Tiwecc ad kkaɣ zic. Maca wa labedd ad tkemmred ɛawed. Claro. إن شاء الله. Iɛeṭṭar akis din, yak? Wah ya ma iɛeṭṭar wah. A c-iniɣ zi jwayeh-nni nemɣar netta akis din. Ec tesriɣ ican nḥessen ṭumubil, id Ṛebbi rxu ɛad issen i d-yeffeɣ. Ixeṣṣ-iyi ad ssneɣ min ittegg akis di ɛdixer. Tamunit-in igin amin maci mliḥ. Manaya ḥseb-it xafi, c kulci iruḥ bu rḥar. Mina inu? Qqim cwiya zzati. Rxu tiweḍ-d lweqt n micci. Ad tegged rcem axxam. Ur k-fhimeɣ a baba. Ḥetmal kecc ad tkemmred din-nnem. I wi dak ɣa ixedmen ccɣel n taddart? Baba-m yennum ixeddem ccɣel weḥd-s. Zi qbel ma d-iruḥ lmerḥum n yemma. Maca nec txarriseɣ bu gir mra kruxa. Maɛlic a yelli. Fekkaɣ mennec deg umcan. Ɛafak a baba, xma afeɣ argaz i ɣa awiɣ u tafa ad ak-t-iniɣ. Mani ḥaǧa tegg dak baba, ha? I min tazzuda deg-ɣ? Tazzuda ya seqqa xamu seqqa d aytma-s-nneɣ termi twid ussan-is uɣir xas ma. Zix nta cewwa tselḥi! Cu tɛawdeɣ bu ifalṭa deg učma. Ad ɣ-testebɛed mani s wawc ad tessiwlet. Min ma yeɛna lmuhim cu tessineḍ. Tesrid xas. Min yeɛna wa? Smaɛ n Ɛmar Muḥemmadi, tili deg uliman. Ur t-ssineɣ ci, ur t-iwiɣ ci. Maɣa? Min dayes? S lxedmet-nnes? Ha? Wa yesbufisyun? Wa ɛad d ameẓẓin, illa xas 30 iseggusa wa. Cu t-iwiɣ ijjen ur t-ssineɣ, waxxa ɣas ɣayri agra n ddenya min tekmer. Kidammu.